Gusto mo palo natin si Chacha? Palo, ay, bawal. Bawal pala paluin si Chacha. Magagalit si Kuya Kopi. Bakit tayo mong papalo si Chacha? Eh kung may bad things naman ginawa. Gusto mo, ikaw na lang palo ko, Kuya. Hindi ko papaluin si Chacha, pero ikaw palo ko. Gusto mo? Ay, ayaw din. Ayaw din ni Kuya mapalo. Masakit ba yung palo, Kuya? Ha? Masakit ba yung palo? Chacha, papalo kita. Gusto mo palo ko si Chacha, Kuya? Palo natin si Chacha. Palo. Kuya. Palo. Kuya, palo. Ay, gagalit si Kuya. Bawal palo si Chacha, Kuya. Palo natin si Chacha. Ay, gagalit, Kuya. Palo, palo. Palo, palo. Palo. Papalo ko si Chacha. Ay, papalo. Gagalit, Kuya.